vaho tuboneye komisiyo z'ibitoro byahorewe ntabwo tukibujungura bakavuga ngo haba udzi ababizana haba iki ibyo byose ubu byatuma igitora gishobora kubura mu ngabwo rero byupfuma n'ubu ugisanga kuri sitasiyo mu ngabo kikagwa ku giciro naho ntaho tuba kiduza icyo giciro kudugayo birashobora no kuvana n'ukuntu abaguzi atunga bacinjiza ngaha niba uri umuguzi atunga akizanye, atugeza gukaraba icyo bita kudorozanya hanyuma agashyira ku marije benefisiye yiwe kugira ngo ishikanahibujumbura rero ntababikoze kwa gusa ntababikoze ngo ukubwira neza abikora kubera ari akazi k'iwe urudanaza guhiyo kugira nawe rumuteze imbere hanyuma mugabo akaba ashoboye kubikora akabikorera n'abandi urumva rero urabya ibyari bihitiye byaraboneka neza yuko hatagira za kururana bagwiza atunga bashobora kukizana mu gabo iyo kuya taransiporo igahezi ikajya ku rugero igezwe ku ikibazo mu rundi ni uko igihugu ukingiye mu bukene budasanzwe bituma abarundi badashobora kugira ingendo bashobora kubyifatamo na leta ikabura ingenda ishobora kubyifatamwo kuko urabye ibiciro nyine biriko biraduga biriko biratuma haba ubukene budasanzwe ico bita mu stagflation aho abantu ibiciro biduga bibadugana kandi uburyo bwabo butiyongereye ugasanga ubukene rero bwaje abantu bajya mu bukene abahora bari babayeho bibaye abaye binisununiye na bukeke bose ugasanga ko binjira mu bukene ibyo ni ibintu biri kubiratera mu gihugu kuko n'ubundi bya biciro birahezeka bica biduga mbwa abantu bagabanura kugura icyo bita de konsomasiyo ugasanga na ya matagisi leta yiteze ntabonetse ugasanga ni ingorane z'ubutunzi uguma zifatangana twibazare yuko wowe ingamba zo kugarukira ubutunzi bw'igihugu nayo ahandi ho uraviye ya mikororeti fise kugira ibindi bibashe guheba matagisi ntabyishoboye ntabyikora urumva rero ni ikibazo kigira kirekire kiraduhanga E hat ufashe ingamba re zo kuzamura ubutunzi bw'igihugu amareforuma agafatwa intwari ibereye abantu mitayi yabagwiza tumwikinjira mu burundi nk'uko biri kubiragarra mu bindi bihugu basha tuzohava tuna butondera